harpe magique. Parmi des saules, à la brune, sur la rive d'un noir torrent, dont le clair rayon de la lune caressait le flot murmurant, une harpe était suspendue, vibrant sous d'invisibles doigts. Harpe d'or, s'il t'eût entendu, un ange eût envié ta voix. Attiré par cette harmonie, suave comme un chant des cieux, un étranger, fatal génie, passait alors silencieux. Il vint dans le bocage sombre, sous les coups de sa rude main, comme des étoiles dans l'ombre, les chants s'éteignirent soudain. Hélas, sous cette forte étreinte, la harpe d'or se détendit. Il en jaillit comme une plainte, qui longtemps au loin s'entendit. Cette douleur, douleur suprême, pleine de son triste et doux, eût attendri cet homme même, si son cœur n'eût été jaloux. Ses voix par les airs envolées, jamais plus ne nous reviendront. Les jours ni les nuits étoilées, jamais plus ne nous les rendront. C'est en vain qu'une main amie cherche à réveiller ses accords. L'harpe demeure endormie près du torrent au sombre bord. Regarde, l'instrument sonore que tes doigts viennent d'outrager, sans toi nous charmerait encore, imprudent et fol étranger. Pleure, et suivant une autre voie, oh, puisses-tu te repentir? C'est un bonheur, c'est une joie que tu voulus anéantir.